သီးစွန်နာဘခါယိုမွေဝဲဖလိုရီဒီယိုစတောက်ကလစီလောရေဒီယိုခရန်အချွန်လာဇကွာဒီအခမွေဝဲရေဒီယိုခရန်ပေါ့ကတ်စတောက်စကလနော်လောဘာချိုင်ဝဲချက်ပလန်အငိုင်ကျုံးတယ်လဖာနော်ယေနောင်တဝါကိုကမလောပလောထောင်းပါတော့မလောပလောထောင်းပါချက်ပလန်တယ်လဖာနော်မွေဝဲချက်တော့ជីချန်ဒိုကီတာအကလာဘမယူခွာပြီးငုံဒီဖိုတာချောချွန်ခိုင်အကောင်ချောချွန်ခိုင်ကောက်ကောင်ဘူးစာတန်ချင်းနေငါယိုဖီလောင်ဝဲတာချမလူချက်ပလန်တော်ပြောင်းဂါတခွိုက်တလောက်စုံမောင်ကုန်တလချက်တော့ជីချန်ဒိုကီတာဒူဝေခေါင်စုပူအောချလောင်တာဦးဒီတော်ပြောင်းမထလန်ဝိတာမနှင်ချနီတာအကျုံယူမပြောင်းလောင်တာလထုံကားဘာချလောင်တာလဖာနော်မယူခွာပြီးမုန်ဒီဖိုးတာချောချုံအကလိုက်ကောင်ပြီလောင်ဝေချောချုံအကလိုက်ပုံညာကလုတ်ယူချောချုံအကလိုက်ကလုတ်ဘူးစာတန်ချင်းနေကတပြောင်းကျန်းလောင်ဘူးယူလာစန်တင်ပါနှင်ချကွီတောင်ကတိုင်းခေါင်ချင်းချလောင်တာလကျုံဦးပတော်ဝိတာလောလောကချင်းချင်းဒီတိုင်းချက်လောင်တာဦးဒီချက်တာအကျုံကဘာချိုင်ဘာကခေါင်းစုကမလို့တယ်လဖာနော်ဒိတ်ခေါင်ခော့အော်ဤဒီဘာလီဘာထိုင်ချက်ကားချက်ရဲ့အကျုံယူမူဒီဖိုတာမပြောင်းတာလက်နီလန်အခုကျုံတာမဘာလောင်ဟွေသိအော်ထောင်းဝိတာလောမဘာပတောင်းကြောင်ပြီးချက်ချပေးမနီတို့အခါယူမွေဖီလောင်ဘာချောချုံအခိုင်တပြောင်းလောနော် PBHWT အကောင့်လွဲတလိုက်တာစောဝင်းကျော်လောဝိတာလောတပြောင်းယူထလန့်ခွိုင်နှိမ်ထုံနှိမ်ချနှိမ်နှိမ်ကပတော်အောင်တိုင်လောင်ဖီဝိတာကိုမာနီဝဲအခလနှိမ်ကိုခိုင်းကနော့ကျော်ပူအိတ်ချောချောကလိုက်ကလောက်အကုတ်လွဲ BBHWD ချောချောကိုင်းဒီပလိုက်ကုစမာလောင်တောင်း KDHW ကဘုံကံပုံတဲ့ပေါတောင်ပြပါတပြောင်လောခေါင်စုပူအော့ချလောင်တာအိုတောက်ပြောင်တောက်ချတောက်ဒီတောက်ကပေါင်ယူလက်တော်ဝဖို့ဦးတီခါဝိတာဒီစုံဖို့ဖာတို့အခုကျုံဘာကြံပါကဟမုန်းတန်လကျုံအကောင်မထိုင်ယူခွာပြီးချောချောကလိုက်လောနော်ထောင်းတပြောင်ဖုံကနော်ဝါမူလောဝိလက်ခိုင်စုလောခေါင်စုဘိုးချလောင်တာလဖာဝုန်ခီပီအတွန်းအဖုထောင်းဝိတာတပြောင်ကိုတပြောင်ဆိုင်လောင်နေနေယူချေယူခွာပြီးမုန်ဒီဖိုသားချောချောကလိုက်တပြောင်မွေဝိအနိုင်တန်ကိုအီတွန်းနောင်နေတော်ကိုသိပိတပြောင်အယူလောမပေါထောင်းပြီးထိုင်ဝိတာတပြောင်နော်ချောချောကလိုက်စမအဖုအတွန်းအတာဩစာလောဝိတာလောပတော်ဝိတပြောင်ဆိုင်လောင်ဘို့ယူမေတော်သိခေါင်အတာဩစာဒေါက်တာစင်တီယာမောင်ဟိုင်းကနော့ကျော်ပူအိတ်ချောချုံခိုင်အကုတ်လွယ်အတာဩစာလောက်စုဘူးချောချုံခိုင်ဒီပရိုက်ကုစမာလောင်ထောင်းအတာဩစာတပြောင်ချလာဒီတပြောင်စာကဲထောင်းပြီးခိုင်ပြပြဝိတာလောခေါင်ပယောင်ချမမနှင်းချဏီတချက်ကလူလောင်ဝိတာလိုက်အနိုင်ပေါ့ကူဒီမနှင်းချဏီတအကုတ်လွယ်နော်အောင်ကားဘာချက်ပလန်တော်ပြောင်နော်မပြီးထိုင်ဝိတာတလောက်စုံမောင်လောဩအခုကျုံခေါင်ပယောင်အခိုင်ယူခေါင်ညင်ညာတိုက်စမရာစုခုထော်ခွန်ရော ICCO ဖီထိုင်လာအတာဒီချပီကုတ်ဖင်းရောက်ထားအနိုင်ရခပါဝေလော်ဘလောထောင်းဝိတာလိုက်ယူခေါင်ဩကုတ်လုံးမနှင်းချဏီတာကောင်းစီရဲချစ်လိမ်ပလောင်ထောင်းပါညီလာခံဦးခေါင်ဩကုတ်လုံးမနှင်းချဏီတာစမမဟာမင်းကြီးခလိုလောင်ထားအနိုင်ပေါ့ကူနော်ဇေဘူးချခုခေါင်ကောင်းတလောက်ပန်ခေါင်အိုင်နီယူဂျီဒီမနှင်းချဏီတာအကုတ်လွဲအောင်ကားဘာဝိတာလောဆွစ်ဇာလန်တိခေါင်ဂျီနီဗာဒိုဦးထလန်ဝေလာစန်တိန်ပါနှင်းချစ်ဟူတောင်းကပတော်ဝိတာညီလာခံယူခေါင်ဩကုံလုံမနှင်းချဏီတာစမမဟာမင်းကြီးဖူကာတာနော်ခေါင်ပယောင်ပန်မနှင်းချဏီတာအကင်ကျုံတီတောက်ပယောင်မန်ချုံမနှင်းထားလပါချက်ကလူလောင်လိုက်အတောင်းပြီးကုတ်ပြောင်းထားအပေါင်ကူနော်အန်နယူကြည်လကပလုဆမနှင်းချဏီတာစမ KHLG ဒီမိုကရက်တစ်တာပေါင်းကောင်စီပါဝေးမနှင်းချဏီတာအကုတ်လွဲလပါနော်အောင်ကားဘာဝိတာယူထော်ဘလော့လော်ထားဩဝိတာလောခေါင်မရတဲ့ဖုံခိုင်ပြီးလာတောက်ပယောင်နော်ချောင်းဟုံပြီးပါလာကူကြံမနှင်းချဏီတာမဟာမင်းကြီးကလစ်စထာလဖာနောတိစိုက်ကုတ်စိုက်တာပါဩဝိတာကွန်လိုက်ပုံဦးဘီကုတ်ဖင်းရောက်ထားအနိုင်လဖာထောက်ခေါင်ဝိတာနောတိလာစတင်ပါနှင်းချခုတောင်ခါထောက်ဘလောဝိတာနောအိုင်နယူကြည်ထောက်ဘလောဝိတာလိုက်အနိုင်ပုံဦးဒါဘလောကီလောင်ထားဝိတာလောပြီးနောအိုင်နယူကြည်ထောက်ဘလောဝိတာအနိုင်နောတောက်ပင်းလကထိခေါင်ပန်ဘာချိုက်ချက်မှထလန်ဝေမနှင်းချဏီတာလဖာနောချက်တိကရအကုတ်လွင်နောတိဘာမနီအတာဘာထုံနီအတာပြီးမောသူအနယူကျင်တော်တိပတောင်ဖီပါလာခေါင်စကမလို့တိပိတလောက်ပွင့်ခေါင်အတာဩသူမမနီဝိတာအတာနော်လောဝိတာစီလောခေါင်ပယောင်ဖတ်မပေါထောင်းမဟာမင်းကြီးရောကလူစီတာဝိတာဩဒီခေါင်ဩကုံလုံးမနှင်းချဏီတာစမမဟာမင်းကြီးရောနော်တိမဖုံးကံပုံတိန်မဝိတာချမကုံခေါင်ပယောင်ချမမနှင်းချဏီတာချအောင်ဟုတ်စမူမာချမဝန်ကီကစားတိအတာဩထားမနှင်းလဖာချက်ပုံပလီဩအောင်ဟုတ်စမယင်တရလောင်တာတိခေါင်မညာချမအတရင်တရားမမမဖုံးကံပုံတိန်မှာချမလို့နော်
and you chi ta pro with a light and I pun u ki pro long ta o with a lo ba chan di chak klo long lo pro tong light ba yu plo su ma nain chani ta a gong lwe ki h on g lo gong klang gong o sa so nan ta su no a thai ma nain chani ta a gong lwe laka khai gong ba chan ta a phu a dong no di ong tay tong o with a lo khao mi nyan ya su gu mo u bdi ma nain chani ta yu du po ba le no ma ni a ta thong ni a ta ba o pe ti a nyan ta ma o du มะบ้ามาเนาะลุดูมาเนาะเปอองไก่ท่องทาตุตีซูถ่ายมะมองเอมาพี่ละอเผลขอตุตามองตะชาลอเนาะไข่ผ่าลอเวละเคไอซูลอตาบยองมาชุมมาเนจะดูมาเนาะฉะมาไนหลองทาออเวลอโปรท่องไลออเวหูเมคองปยองเปญยูอะหลองไข่ทาอะไกจุนเนาะ1ทุ่น1จิละเนลาเปบวายิกามะเน็งชะนีตาสมามะหามิงจีทาโปรท่องไลกุนยาลาเซนติงบะ lo pro thong thai lai ayu ma nain chani ta sa ma ma ha ming ji ba chang da lai an nai la pha no de ta bi yang la kai tou san thai o wi da lo no di ya ba si lo chama lu lai chung di tong kha phya pha lu u ta bi yang o ni tha wi da ku chung chai thong phi khwai ba la no tong cha in long da pu sa ong kai thong wi da cha blan knu plo su pu a pu don du pla ya kan ta mun khu klu ti do kna tong cha in da wa chama lu lai chung di tong ka phya pha lu ban u ta pa yang o ni tha wi da ko chai thong phi khwai ba la no la san tin ban nain chi kui tong ka long da bo sa de tha pro cho o ta ong kai thong wi da lo tong chai in chung ban u ta pa yang o ni tha wi da nain nei o me la ka cha la tong nain tong a thong ban yu ta pa yang a ga nui chi ba thong o me la tong ka phya pha lu di ta wang ban u ye o wi da a ku chung ta wang bo sa de no o ta wang bo le i ta wang thon blou da ta wang bo sa de ba chan ba ga wi da lo ano ta ba yang chan thong khwai la ta wang phan no tong cha yin lun kai di pha cha ta wang bu sa a ga le chi ble pa kou thong da gon tha pro thong wi da cho o da lo no long da bu sa la ga lo wi da lo a tong ka a ti o wi da la chung phan u phu da de thong ba chung yi pe ma lu lai ma nin tu la tong kha phya pha lu phan u pa thong ma lu phi wi da lai lo a kha yo phu da de ma lu ba lai le yi ta bi yang o ni tha wi da tong ka phya pha lu phan u lo ta wang bu sa de thai o ta wang bo yi ta bi yang di yai di a thong wi da non de lo wi le ki an su lo ta bi yang o ni tha ta wang phan pha ti pha ma ga ng wi da ge ang gu wi da kri kha cha phai cha ma la ka le tong ka phya pha lu phan u non de ta ta nan cha phai cha ma no ang gu ma ni khwai o wi da lo long da bu sa de lo wi le ki an su lo tong cha yi chung lo a phan u ta bian o ni tha wi da gu ta wang bu sa gai de no a ti ma ga gu wi da gu ta wang phan ta de no de ma ga gu wi da de chak khou gong phai ka lo hong ta yo thong no de ka bai tha wi da gu chung long da bu sa de ma lai lo chak ka chak ge o wi da gu ba ang ba o de ka ge cha ma lo no long da bu sa de lo wi da lo a kha tong cha in ta wang phan tong ka phya pha lu phan de nyang cha in ta wang da liang lai phong gu u ta bian ta klan tao thai khamaya ye ya lai chi hu tao thai khalaya nain ya tain chi khalaya nain ya hu tao wu a ga le ya be o wi da no dei di ya le long da pu sa lo wi da cha kan u lo tha la mung a tong ka cha dao ge dong o a ka yu kha lo ta o le tao bian la kai lon khai wi da tong o e hu e ge la a yu la kai sa bu du pa de la kai kha lo a di e ge sa bu du ge wi le tong cha in chi yo a thong lo chu tan long khai o wi da no dei long da ba KNTU atao salaga lo widalo tabyan oni tan chain interwon uwo di KNU taw mu hu KNTU taw thai hu chiti kyan pon san akou lwe ko la san tin ban nain chi nain taw thong nain chi hu taw thong chitaw ke taw hu taw achan taw ban tabyan tei wit tain chi nain ga ba thai hu ga o widano KNU du playa klan la san tin ban nain chi hu taw ka taw pro widar cha plan lo pino o taw ku ta lai tabyan a myaw taw klan no di la taw chain nu ta la ta wang la kai o ta yai la blang kha wi da song phong pha du a ku chung long da bu sa ba thai tei de ta ta na cha long gai la pha ba thai ga gu o wi da lo no ti ya ba si lo ta bi yang de ti ai ne le cha dao ke thong ka ha mung di pu da pi ba thai o wi da no tai ma nain cha ni ta a kou lwe lo wi da cha bla tai ka nong khong ta la dou mu se ka nong o ta bi yang de ta ong su bu cha phong pri ta ka ti ai ne le no cha dao ke thong ka tao bây giờ khai thông với đại đệ sùng phong phái du khai lòng tây nam để tao các bạn hiểu cú chú hàm mừng tên gà đi phù đa mừng là gà bá thái ô vui nó là dân tình bạn nên chỉ hú đăng cá tây sử bố mình nên chân nhị ta ở cầu đuôi S H R F
thảo pro vi da chấp lên lo, bắt đầu là xem tình bà tao nên chi, thùng nên chi gì tao thằng, chỉ đào kế thằng vi da không tao ập hơn, tao bây giờ là cái, khá vi da sông phong bà đu, khá lòng tay nan để tao cặp bằng dụng của chú, ở giáo lịch chi hầm mơ, bà thầy ô vi da gỗ, ở giáo dễ chi ô, nên lấy, nên chơi để ở giáo chi nuôi này, nên y về nó, bà vi da để sông phong bà đu da gỗ, bà thầy ô vi da nó. Thảo bố vi đá lại anh anh bận ố kì bố lòng thảo ố vi đá lo. Thảo bố vi đá lại lô gồm khai ngôn ố xa. Yên lên hẹn nó, ạ kà yu. Thảo bây giờ, mà thần lân vi mình nâng chân nít ta, ạ vong vong ạ blong blong lo. Thần lân ạ kà đi, ố vi bì yu du lo, ạ kà yu đi ố vi lo. Là nó đi, gà ta khoai tà lao xung mong ngôn thần lân, bật chân lòng đá ố, chất đào kê thang ố y đi. Khá gọn thầm mong vi đá xung phong phá đu ố à nó, đá bà xì lo. Thảo bây giờ mà bì nó du lo. Mới với ách chấp bởi dụ ở đi con sư cầm lâu, mà với đá lô. Tạ bởi dọc, mà thái gia sơ vô mũ lập hà nó, bởi mà ní, mà nánh thao ở với đá nó tí, lô với lợi khi anh sưu lô. Chà lòng đào cụ chung ủ ở với, sư bố, phong xung phong ở cầu lệ đề nó tí, bà chánh bà gà chất đá, con sư cầm lâu lợi chung yếu, huy tí huy bà lợi chá, bà đồng phí bà là nó, phí câu phí nhau với đá nó tí, lô với đá lô. Đầu mù xê là cá, bà xin xa lãnh đi, cú về đồ ăn ủ. Tao bây giờ tao cần quý chí quý, tao vô ở gà lấy chí, đi, đầu gù tí bì dù xí tao, con khá bì dù xí tao đi, bây xa bì dù xí tao nó, bồn đầy đào vi đá gồm, lao cháy ở gà lấy ạ ổ mấy, đi, ổ ở thái, thi anh em đi ở cầu lưu nó, lấy xe lên tàu vang mừng thong là cái, lưu đi mấy ủ, bắt đầu chất đào kế thong, nên có nền phá chất đào kế thong gồm, ở khá yu đi, chất đào kế thong đái, đi, chất đào ở chung yu, đầu mù xe, nâng cá tàu vang lòng chá, xe lên tàu vang lòng chá, đi, Quay nên tàu vang, lòng đà bố xa ở gà nguy giá, đầu mù xế, nâng sân tàu vang tàu lọ, mà nấy tàu vang tàu lọ, bàn khen tàu vang tàu khá phía bà đu, đầu nâng khen công ta, đầu gành phá tàu khá phía bà đu bà ủ, lì ô vi đá gồm, bà lù vi, cha ơn cha ô, cha mà chân lô nó, tăng sư bố mình nâng chân ní ta mát tay, lô vi đá lô, là xin tình bàn nâng chế dễ tàu, kì mừng nà chế nà lùi khá, đầu mù xế, mò tàu tàu vang lòng cha, mà hẹn tàu vang ủ, lô vi đi, TNL ở cầu lùi ô, khá lòng với đá tên nà đi tạo gặp bằng dù, ở quán lực chí lạc cả ở cú chung, gây bá thay với đá dễ bảo lạc cả ở nó. SSRF, tạo bảo với lại anh ấy bảo ổ, kì bảo lòng thả ổ với đá lô. Ở đầu cụ tờ lại, là hoa ca râu nó, chắc khu mà gà gồm quay với đá đi mít chập lắm. Bảo đi khó, đầu cụ tờ lại bảo, đầu gành phá anh ấy nguyên bảo ổ với, tạo cú phốc lụ anh ấy, tạo bây giờ ở phòng lá, phong phai mình nâng châm mà đi, còn cầm lâu gành châm mà gồm đu lòng thả, là hoa ca râu nó. Là xin tình bà nâng chí hù tóng kì mừng nà chí nà rìa khá. Chà mà gà gồm hù quái vui đá đề mì nó, đầu bờn cầm lâu đế lô vui đá lô. Đầu gụt lại, phong phai mà nâng chà mà rô ú. Cà gòn bú xa đế, thong yêu mà gà lô lợi ý, ô thong là bây bè yá. Chà ghe mà gà gồm hù quái đề mì nó, mùi bó ở bức ở đông lê, mùi bó mà nâng lê nó, tì yá bà ý. Đầu gụt lại bú xa lạ gà lô vui đá lô. Bà chàng đi, chà mà gà gồm hù vui đá là hoa ca rô nó, tạo bây giờ là cái, thảo bố thong chập lên là ô nào mấy. Mùi bó ở bức ở đông lê, là mùi bá, mùi bó mà nâng mà lê nó, đi khi anh xì có, ô kì chờ gồm gần bì mình đủ, ông hút ông chà yu với đại lô. Là hoa gà rô nó ô vi, đầu gù tờ lại con thật là cái, à xa phần tà lãnh là cái ủ gồm, mùi vi, khi anh ấy đi tạo thái chí khu, chờ gẹp lực chờ lòng đà nó đi à bà lô. Ở đầu gù tờ lại bớ, tạo bây giờ ở phòng lá, lòng thông xa mà rô đê nó, khi anh ấy đi bốn sân ở cầu lê, nó lòng đào thà ô vi đà đủ, ở cà yu đủ, đầu gù tờ lại anh này gà gà nó. Chất tì kì yong bông sinh ở cầu lưỡi, khu lòng ổ thao vi đá chất lòng ổ nó, lòng đá bú xa thế, lô vi đá xì lô.